Hindi mo friend ni Maxine. Friend mo ni Maxine eh. Friend lagi mo Maxine lagi. Na Maxine oh. Ayun, away-away Maxine oh. Hindi na pag-away-away ni Maxine. Friend na mo Maxine kay Kuyog Taligo Dagat. Si Sasha, si Maxine, si Tito, si Papa, anak man ka. Sakay ato ta swimming pool. Kisa may uban, swimming pool. Ako ug sinug ikaw ug. Oh, sige, kinsa man. Si Maxine, Ate Sasha, Nikki, Alison, Tita Minit, Tito Jeric, Mama Maxine, Mama ako Papa na ko. Very good. Ay, sa friend na mo ha. Ito na. Yeah, sorry. Sorry din. Kidding. Friend na mo ha. Dito sa ice cream. Wa na, reels na. Post na to na ko.